Eçe ze ham in gorór goi de. Ó ma, ar hodún inde beçain hodún agottú dalalor fiça hái, lati hái giyé, ela bóle bou loi za foredde, bou loi za foredde, hamai de zin niye inde bou loi zadde, bou loi zailo. Ezzon olla nile arezzon loi zagói, ezzon olla nile arezzon loi zagói, toóde molai aijjó hotá yián no hoi, tarar hanot no zade. No zade. Iín ki goró de tuáñra? Yián de tuáñra dec óito, te faittá de. Te faittá de. Ya Saudi Arob ma ki goijjó zano na tuáñra? Saudi Arob to hole en hotá maincóre beci zana goró deri. Saudi Arob mazé gor ola manúic sób gor bekkún báñgi felaiyé. Ya bara gorot bekkún. Ya keén lage? Foila añára faijja maincóre añára hoitam, ó mare, añára ekana gucci diya, kiyé mamu dhake, kiyé zamai dhake. Añára mamu dhake no zaiyum. Ya ki hoó, Allaré gobá banar, añáráre ze Allaye banaiyé, hé Allaye zendilla mone hoó, one goríba hoó. Allaye zodi se héndilla gorí direct goittó bóli, Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamore jonge Bodoror lorair mazé dat félai dil de ba mariyóre kuffar ókkole. Allah yián no accíl, Allar nobilla to accíl, Allar nobilla no accíl de Allah. Bekkún tiyan Allaré gobá dóro, Allaré gobá dóro, hári no faile Allaré gobá dóro. Allaye gobá no tákibo tuáñrar. Allah kaibá táke de hoóne gobá. Yián Huzuror hádis asé de no? Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam bóle Modina Munawwarar mazé bóle lorait hone hone zaiba sai, nam lekó, nam do bái. Nam de, foila cúrut bóle Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor bóle hás fuañijja. Beci tuañgor bóle. Ibare hoóde bóle, hoóde age morgán lekó nam, nam de de. Te Huzur hoóde nam dile, tottú to goru ar uñth beci asé, hone sómolibo? Hoóde Allah sómolibo. La. Allaré gobá no dóris, Allah torgin soraito no zaibo. Allah torgin soraito no zaibo. In hádis. Añí hoi moloi ókkole hoi de fúinni de. Añí fori hoi de no. Aníle ayator nombor de hoitam tuáñrare añí. Allaye hondilla dibo de, tottú goru uggúa dóri diya foribo eri. Tui táko de zagat, tor zagar mazé goru uggúa dóri dibo, dóri diya foribo. Ei híbare Allaye sáñt dibo de. Hotá buzón né? Yá to buli goi jamaat fottí fara fara asé, Bangladecót beci, ai tin zilla de, e zilla de, tin dinna de, añáttu endilla ham asé, uitan hoilé Allah sómolibo bera. Hé. Eçé te jamatot ki goi? Fuaye W buzir. Iín ki goró tuáñra duniyar maincé? Ar goró de goró, e gurufur mazé, óiyo hoór, noóiyo hoór, zane dito hoór, no zane dito hoór, e zafe difaro dito hoór. Laishe. Engala goró, engala goró. Gurufur zoriya hotá aró beci fatta hukumote iín. Hukumote sek gorí sa. Hon maincé ki hoór de, hone ki gorór de. Sar mete iín no hoibo. Faltu, faltu hotá kiyólla hoór de hán naka. Ki faiyé de? Yar bái bái ziyán hotá hoiyé, tóile la, yar Bangladecót hoiyé de no né? Ódore hotá uggúa ari. Bangladecót hoódde ki tuáñra Bangali estaniyo zodi 1 lak di goille tuáñra 2 lak dile goru, tuáñra en hoçé faiyó? Yián to borabor hotá. Tui refugee kemp táki tui 15 forgán laicó de. 8 bosóror bútore, 8 bosóror bútore Bangla passport banai, beça beçi duní zon hózot aiyó de, iín hoçé faiyó foicá? Duní zon aite hoto, ekbare hoto 15 lak, 16 lak tiya laibo, aite zete hóssa. Iín hoçé faiyó? Tóile Bangladecót hoódde ki, iín tuáñra ki pinnak goró hoódde né, kinnak goró hoódde, manúic dóri loi zai guná gorí hoódde, híin loi goró hoódde, ar WBS hoódde híin loi goró hoódde, hotá de yián há kaki ói, yián de ói, yián de ói, yián ói de no né, yián ói de no né. Te Malaysiat yián hoódde ri, Malaysiat to bout juwa dibar asa asé, kurbani goijjé dite zodi se, hame, hame ka zodi se, bout sóre ham goró hoódde ri, mac borabor bout sóre ham goró dila zodi se, ita to zodi document táke, ói, añí kurbani goijjé de ói, añí ende añár bosór ore, añí dine 100 tiya, 100 kuri tiya ham goille, hoto mace ze ek mac ham goille, 100 tiya ham goille, mace 3000 tiya no fon ne. Te na te 1000 tiya óile ar hóssa tole, añár to ar 2000 tiya táke de no ne, añí 2000 tiya goru loi diri. Ek bosóror maze ekbare na. Tuáñra Malaysiar maincé to zuwab di fariba. Hakikot zuwab di fare de manúic ín no walla, ín zuwab dite uán dahá foribo. Añí bosór ore ham gorí, añí bosór ore ham gorí, añí mace 3000 tiya beton fai, tóile bosór maze 30,000 tiya beton, ebbe 20,000 tiya ba, ei to 10,000 tiya zogói, cútkin maze. Añí 20,000 tiya beton fai. Te añí 2000 tiya de kurban kiyá gorí no faitam? Añí kurban kiyá gorí no faitam? Ó document dahá foribo. Tuáñra yián hukumotor maze di fariba. Añárar loi to bonnai gorór, endilla, endilla hoi. Ó document sa. Añí tola goijjí diya. Zetará, zetará kurban goijjó, endilla tákile bosór ore ham goijjé de yián uá foribo háli. Añí foicá hoçé faiyós iba? Tui noile zuwa kélaiyós, noile dalali goijjós, yián óibo. Tottú uán dahá foribo. Bosór ore ham goijjó de, házira card ekkán táke de yián dahá foribo. Yián dahái tuáñra hukumotor dorhas do. Te tuáñra dorhas kobul goribo, ói, añára kurban goijjí, añí goijjí, añí bosór ore bosór, ek bosóre 20,000 tiya beton fai. Te nai to 2000 tiya noile 3000 tiya de goru loi diri. Osubida ki asé? Hoi fariba na tuáñra dila? E hotá yián eri. Te Bangladecót hoódde mane, Bangladecór ibá loi Malaysiar ibá loi forok. Malaysiaye hoi fariba né, Malaysiar maincé hoi de, héndilla tákile, Bangladecót hoi no farer. Bangladecót hono bosór ore ham no gorer. Bangladecót hono bar kule ham goitte zaite no der. Tui foicá ibá hoçé faiyós? Kurban goríballa? 5 lak tiya, 5 lak tiya kurban goríballa, hoçé faiyós de? Deki uggwá zargwá hoór de Bangladecór maze, anctogwá, sairgwá goru, sairgwá mucá horai hoór de. Ítate bíçar maze, óre de Bormar maze, bíçar maze, bíçar gíra uddá nai, bíça gana tan no. Te eçé aiyóre, hédun foicá hóros gorí baindé diya. Biyar zerfa hóssa de bóle. Tó hukumote eçé Bangladecór maze zin, ei Sitang distriktor zin fulic amla asé, hín aijjó Awami Lig, hín aijjó BNP no, hín Awami Lig sorkaror hín fulic. Hín bodoli félaile hoi no faram saf gorí gorí. Ar noóile Bangladecór kempot WO bon no óibo. Endilla kinna goro bon no óibo. Endilla, ki hoó de? WO kidnap gora, yián eri din, yián eri din, Allah hamad diya. WO besar kidnap gora, hinde gora diya. Ó Mog-Bagire mal der, Mog-Bagire mal der. In bon no óibo. Ei Bangla sorkar zin, Awami Lig sorkar zin, kut, kasari, saf, APBn fulis, 8 lombor APBn, 12 lombor APBn, 14 lombor APBn, bekkún in táile, eta hono hotá nai. In dóri nile, asami dile, foto nile, foto dai, ar ki foisa asé de? Foisa ki duniyai bekkún? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ín no hoiyén, zone hodin hotá diyé de, yíanottú hotáttu modi di mata furda delin. Mor hono laf asé de no. Ekká maincé buzí fan, maincé fúne fan, maincé to hazor lagbar hotá hoiyó na. E mone hodin dile hotá hoilé niki? Deki. Añí hoiyé de no, tuáñra añí hotá hoiyé de fúni zai. Tuñí yián ki hoiyé de fusár goijjá. Añí nombor loi mari ar hoi tor zuab di. 810 motto hoiyé, kili di añí hoiyé íba hor. Íba hoilde Nobi Husonor fathor manúic. Nobi Husonor fathor manúic, Nobi Husonor tarif gorór. Nobi Husonor hotá horam maincé tare dabai tabai gorí ar borbad di félaiye, ente hoór. Te Nobi Huson hoilde añár mar untú hásor bútottu. Mar inti añár nanir hálar futor natiya Nobi Huson. Cúddor hála no mani. Mar ek guru foriya, guru foriya. Ek gucthír bútottu foriya. Te ente hoór. Bout hoiyé hotá. Te hotá hoilé, zodi cúba óile, honnúa, yían ekká gorí hoiyé cú. Alikin jamator guruf diba óile te táikto ne, noóile añí ehón guruf ibare bon gorí diba lagiyum. Añí hotá hoibálla hono no sai. Te añí bale bout hoiyí. Tañáttu to hoité añí hotá zin hoi, añáttu hono córmo no goré, dhoro no goré. Añár nizor hotá añí hoi di, añí dekí diyan hoi, añí zani diyan hoi, ar zonor gán no hoi. Te ibale beci bák hotá hoilam de, e mastor Soidullah hoó de ibar hotá loi. Ziyán Bormar, ya, Pakistanotte moloi uggúaye, moloi sáfe ziyán Arkanor horíta nokcóre síra gorí diyé, Arkanor nokcóre síra gorí diyé. Tóile yían de etuggún eto hono lidar hono ki yían gorí ere no goré no, etu dóri añárar. Yían lidar ottu hoó foitto to. Lidare gorí diyé tará to Mogore hoó foitto de tuáñra añárar Arkanore tuáñrar namot kiyólla goijjó. Tará añárar Arkanor mazé Arkan nam diyé de. Te añárar nam ki tará, añárar ere kiyólla tarár nam óibo? Ettún ar hotá aró asé né, lefela diya. Tará ei zin lidari gorér. Ebbere kintu Coimong óite, Uyen óite, baade Rezaiya óite, Tunkiya óite, Ruhi Soling óite, Nuri Salam óite, Daktor Nisor óite, Mastor Ayub óite, in bekkúne Mogore di félaiye de. Di félai tarár moksod óilde añára Mog loi biri ar táikkum. Mog loi biri tákite endilla goru suda ham goribo niki? Mog loi biri tákite tarár hoó óite de ki, tuáñrar Arkan tuáñrar, tuáñrar e kaim gorí ni tuáñrar, añárar Arkan añárar. Tóile fuáñre duní dhaiyé fuáñre ere toi goijjum de lorai. Endilla bab óito. Añárar Arkan na, Arkan na de tarare di feli, añára tarare loi ere ere ham goittam. Yián hono uggwá, hono WhatsApp wala, hono group wala, hono YouTube wala, hono lidare hoiyé de asé né hotá yián? Ini, hintu hoó foredde taráttu. Añárattu hoó foredde no. Añára to hoto public, añára no WhatsApp gorí, no group gorí, maincór kin fúni de na. Te bái na, beci dhoóñr golot kam goijjé, beci dhoóñr golot kam goijjé, beci dhoóñr golot kam goijjé. Tora añára zaga kintu tui tarare di félali. Añárattu na thalar uaye foila dage fañs dun loi baade aró motte dun loi añáttu. Olla hoto Mog bagi hodún aiyé, untu Mezaram to tarare ubañ diye, Koromsor ubañ diye. Tene ukata akol dhakaiyore, gom zobin honna to honna to dhakaiyore tara ukata ole ubañ diye tarare, ubañ loiyore, yar ya, ena to maze ya, boicam boica aiyé de. Ubañ loiyore Koromsor hoi yián zobin ar, yián are diye. Ó bamre, iín olla zala bisana zala, iín ar zala bisana gullo bola, iín ó bazi. Ó bazi, uksum billah, uksum billah. Iín misá hotá no. To kengori yó? Tui tara ekáre 12 lak, 14 lak edún dilo. Bái ende. Añáttu no loi, añára to zudo giyói goi. Toi añár bái ende loi, añára deki tuáñr edún dilo, hodún óile ar hodún loi féler. Zobin óiye de gomman, bisana gan, boddan dile 100 100 hániye, endilla gin, hare dilo de Mogore dilo de. Hone dilo de Mogore iín. Saá sai, ó bazi, hone saá sai. Ó de Mogore, Mogore dilo de ya. Ere Mondur maze, Mondu Busidong, ere zin asé de Mog bagi party bari Mogor manúc, Mogore sahaijjo gorí ya. Na thalar uwa mani dilo de, ó de hókumot no bañdí de ne. Hókumot yián foila no fa. Bormar military ye, doro gol háiye to. Doro gol háiye. Itara dózil de, Halandara dózil de. Iba ye no horibo, data tala diyan ta dil de. Anile Mokpara aibe, tumi Asiyan Mokpara asé de, Asiyan. Baina zano no zane, tuáñra kiyó asó de Mokpara, Asiyan Mokpara baini de inor zaga zedin tará loi zaga bekkún faijja tule félaiye de none. Faijja tule tará dilo de. Iya zin lidari gorer. Lidari gorer to hankir fuain, hankir fuain de. Ar perini gano to di félaiye de. Jan perini di félaiye de ya. Arkan, ziyan asé ziyan di félaiye de itara. Yián beci dhoóñr hotá. Jenosaidor buijjé asóle hánkir fuain bidecór mazé lidar gorí dítara. Lidar gorí dítara. Ar kintu zine Mog bagi gorér, ARSU, Islami Bas, Nobi Sinna Group, Dilma Moidda, Arna, Fañsó Wadi, íno. Te Mog bagire Arkan gura di félaiye ar ki asé? Te tará sáñti no ki goríbo? Yá toré video di diyé de, fua bou di te ebare, itar bafu to zobin to sair kani okfa foijjonto. Foila, añár dahottú loiyóre dilum ni, okfa. Ar moto mukún dile ar moto e sokot tákile ar cé bek óibo, uwá cefaric kini, itarare hoiyum de ki, tuáñra zimma rakíba, e dhenge saite uddá no zaiyó. Tuáñra zimmar uore táibo, lagan foror goijjó, házana mazana loi saidor moto total no goijjó. Añáttu beci zobin asé, okfa zobin Allah dile. Añáttu beci zobin asé. Ene ze añára dec cánti ói gele, añáttu mosjid salaite, imam salaite, eddohana salaite, foriyar mout asé. Foilla gora no fore, sar mottor no foribo Allah dile. Añár Mokka Córif ot aijja 45 bosór óiye de hotá yián hoide, 45 bosór ot honikottu uggwá halala no loiyán. Hono Saudiye, hono Ceke, hono hukumaye hoi no faribo incállah. Tui loiyó de yián. Hukumare añí nize baze hoiyó de. Añí loiyó de endilla sobut faile, añáre kotol gorí fela. Tui dua goris bái na, añí hotá yián sar mettu, mehkama zaibolla kucíc gorir, háli ukile thiañ beci mager de. Tóu zodi se baikka gorí ar zodi faille tore añí for asté asté mamala gorí inte no faileyó, añí tore fuzi felaim buli hoi hagos honna gorí mamala tuli de buli añí tuli di mehkama maze. Beci thiañr mamala iín. Te baade tore yián hotá uçí de gurufor hotáttu. Guruf iba diba diba, Alekinor guruf ói naki no. Añáre hotá hois, añí noóile tani loi felaim, hotá no hoiyum añí. Inor hotá hono faida nai. Ehón tuáñrar gurufottú hono iya hono 30-40 zonor hotá aiccé uá. Tin añí no saiyum. Añí no saiyum. Mone hoó de ekkán diyan tuli diyum ne, añí no saiyum. Tóile, hono kessú hoóle tore hás ottu hoiyum de añí. Añí maincór loi dugun hotá hoitó mone no hoó ar ki. Mone hoó de saiyum de, eçé agor hodún, agor loi nombor asé de hodún asé. Oinno gurufottú asé de nombor. Endilla faile saiyum, noóile no saiyum, baade añí. No saiyum, no saiyum. Te añí ekkán agor musibot ot foijjí de, añí becbak saitam de YouTube or hóbor. YouTube or lage guruf no lage. Sai kulla bagon. Te yaiya yó oinno zobalot sai fariba. Háli ekkán somoi gorí sai bode raitta. 50 zar gór te mobail boi táke. Añáttu góror maze ancto zon manúic asé né, háñtto mobail asé. Ekzonottú uggwá uggwá asé. Iya gó, gura asé. Zerfain dóri, zerfain dóri. Iya saá diba 7 bosór óiye Allah dile uá. Ítara ar ekbare in modarasat dile lockdown or maze. Tap hodún dhoóñr dhoóñr asé dua. Endilla dua di. E zargua tar. Ítara gile to WhatsApp itu bekkún sai tare. Tará gin, tará to gua, tará rogi goi, tará to nolo diriya. Te motamuti hotá hoilde báina, WhatsApp group di, ói tak, iba group ói tákile, Alekine group ói tákile, noile añí ehón hári di felaiyum, no raikkum añí. No fúinno, no fúinno. Tor iba táibo, zetará tuli di, tará gin hotá añí fúni saile sailam, no saileo, ar to mone goille tor ekkán hás ottu hotá diyum. Fúni saibi. Ere zodi tui fúni sai juwab no dile, ere tor iba no rakim baba de. Tor iba no rakim. Te, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.